Ахәаахәҭра ааглыхратә палата аусҭкылаҩцәа аҿарацәа ацхыраара рыҭареи урҭ реидкылареи азы иазыхәҭоу амҩақәа ирылацәажәоижьҭеи акрааҵуан. Убас иазырыӡбеит ассоциациа ҿыц аиҿкаара. Ари раԥхьатәи ԥышәоуп, аха агәыӷра аадырԥшуеит уи алыҵшәақәа ҳаанашьҭып ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ассоциациа аԥҵара азыҳәаны ҳара еидаҳкылеит еиуеиԥшым анаплакцәа, урҭ иқәыԥшу наплакцәоуп, иахьа рнапы алакуп еиуеиԥшым иҷыдоу абизнес уҳәоума, иара убасгьы еиуеиԥшым абизнес егьырҭ ахырхарҭақәа. Ас еиԥш иҟоу ассоциациа аԥҵан раԥхьаӡа инаргылан Аԥсны аекономика аизырҳара азыҳәаны, еиуеиԥшым апроектқәа рхалархәра азыҳәаны. Аусҭкылаҩцәа аҿарацәа рассоциациа аӡыргара аартуа, ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Тамила Мерцхәлаа илҳәеит, дара хықәкыс ишрымоу аусҭкылаҩцәа аҿарацәа реидкылара. Ҳара ҳацхыраара ҳакоммерциатә ҟазшьа амаӡам ҳәа азгәалҭеит лара. Ассоциация, которую мы сегодня презентуем, она создана в целях объединения вас в одну общую ассоциацию и направлена на содействие развитию предпринимательства в республике. Учитывая, что каждый из вас представляет разный вид деятельности, но самое главное, что вас объединяет, это желание развивать малый и средний бизнес в республике, а главное, развивать предпринимательство и строить нашу экономику. Аиԥылара иалахәыз аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҳәеит, аусҭкылаҩцәа аҿарацәа ҳаекономика ацхырааразы рнапы иану шырацәоу. Ажәагьы риҭеит иааиуа ашықәсазы аусҭкылаҩцәа аҿарацәа рыцхырааразы абиуџьет аԥара шалаҵахо. Я хотел бы, чтобы вы вместе все разрабатывали те программы, те видения развития Абхазии, и чтобы их воплощать в жизнь, нужны также ваше умение и ваш ум. Спасибо вам за то, что вы есть. Я надеюсь, что правительство на будущий год учтёт ваши пожелания, которые, я думаю, высказаны будут, и мы постараемся в бюджете будущего года заложить определённую сумму, которая будет называться «Помощь молодым предпринимателям». Не знаю, кому это будет доставаться, но это будет, я вам это обещаю. 100-ҩык инареиҳаны аусҭкылаҩцәа қәыԥшцәа ассоциациа аӡыргара рхаладырхәит, уи адагьы алшара рыман уи алалара. Аусҭкылаҩцәа ирҳәон ас еиԥш иҟоу ассоциациа дара рзинқәа шахьчо, ишыцхыраагӡа духо. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьатәи ассоциациа аиҿкаара даара ахархәара шаиуа аусудкылацәа аҿар ҳҿын, ҳнаплакқәа змоу. Избан акәзар, уи ҳара ҳус армариоит, ҳзинқәа ахьчоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ахәаахәҭратә ааглыхратә палата иахьатәи аамҭазы абри аҩыза ассоциациақәа ахьеиҿыркаауа, ацхыраара ахьҳзыҟарҵо. Иҳәатәуп, аусҭкылаҩцәа аҿарацәа рассоциациа напхгара шазылуа, хаҭалатәи аусҭкылаҩ изныкымкәа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылахьоу Камила Кәыҵниаԥҳа. Лара илҳәеит аусҭкылаҩцәа аҿарацәа рыцхырааразы ирылшо зегьы шыҟарҵало. Хымԥада, маҷк аҿарацәа, анаплакыҩцәа ацхыраара рыҭазар, аҿаргьы иаднаԥхьалоит, аусурҭа ҭыԥқәагь роуеит. Иара убас иаднаԥхьалоит анаплак ҿыцқәа аԥҵара. Аиԥылара иалахәыз идырбан гәыԥҩык аусҭкылаҩцәа ирызкыз авидеонҵамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.